Nna Faṭi! Nna Faṭi! Wakka! Ziɣ d Muḥend, ɛeslama ya mmi, ɛeslama. Ɛeslama. Acḥal aya ur k-neẓra ya mmi? Wellah ar akken dayen d lecɣal a Nna Faṭi. I mak labas, ur tt-yuɣ wara? Wellah ar ddeqs-is a Nna Faṭi. Yes-wen labas? Ddeqs-is, wellah ar ddeqs-is. Alḥemdulillah. Ayumayen-agi i d-usiɣ, wellah, ayumayen-agi i d-usiɣ si Fransa. Nniɣ-as, wellah, ad kem-id-sfeqdeɣ akka ciṭṭaḥ. Ɛeslama-inek, merḥba yes-k a mmi, merḥba. Ad ak-tali tmeḍfin. Dagi d tamurt. Taxeḍ, dagi d tamurt akka d aya. Wellah, ad tewḥec tamurt, ih. Labas, ur ken-yuɣ wara Fransa? Ça va, wellah, ar ddeqs-nneɣ. Iɣriben. Ça va, lḥemdulillah. Yes, ula d zzman wagi d zzman. D ṣṣeḥ. Zik-nni medden ttruḥun ɣer Fransa s imeṭṭawen. D ṣṣeḥ. Tura ttqelliben akk ad ruḥen. D lweqt i d-yennan akka. Akka. D lweqt. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a mmi, kečč teɣriḍ, neɣ? Ɣriɣ a Nna Faṭi, lḥemdulillah. Ay, a mmi, rhumatisme. Rhumatisme. Rhumatisme, attention. Tikkelt nniḍen ad am-d-awiɣ ddwa ma tuɣal. Rhumatisme, attention. Tislit-iw! Tislit-iw ay ixedmen rruma, ata, kečč s-twaffeḍ. Kečč s-twaffeḍ, a mmi. Ma kečč s-twaffeḍ. Ah, tura. Ad yefk Rebbi ttawil. Akka, akka. Muḥend-iw d aṭerbuq kan, wala d isem-is Muḥin d aṭerbuq. Yugi ad s-iṭṭef akwat. Ah, dayen, dayen, ah, tura. Mi nniɣ a mmi, melmi d leɛca, gwaḍ, mliḥ, mliḥ. Semḥ-as ɣer ciṭ n lpost, tella yiwet n tedwilt dinna, ḥemmleɣ taqcict-nni, ḥemmleɣ taqcict-nni, yessen akk wacu d-yettmeslay, yettsebbit, iqqar-aneɣ-d yeɛni. Ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ihi, la ttmeslayen, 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 ayen ɣef tfunasin-agi la ttextuxen di l'Europe. Ɣas mi ad ttmeslayen a mmi ɣef tfunasin-agi la yedderwicen di Fransa, di Legliz, di Lalman, akk di tmura-agi akk kana. Derwicen? Haka sliɣ-tt lehlak-agi, d ṣṣeḥ. Ḥareɣ, ḥareɣ, d awal, d awal. Muḥend a mmi, ḥareɣ, s-qqareɣ amek tafunast ad tedderwec akka kan, yeɛni. Ah, la vache folle i s-qqaren. Yah! Ah, la vache folle, lehlak-agi. La vache folle. Akka i isem-is, la Faṭima, akka. Tifunasin i ttxelxilent, neɣ? Akka. Ya xṣara. Derwicent, la vache folle. La vache folle. Tifunasin-agi derwicent. Ɣer-i acu d lweqt-agi deg d lucayer. Tagi d lucayer a mmi. Ah, dayen tekfa. Tekfa ddunit. Ṣṣar-inu. Ṣṣar-inu. A mmi, yeɛni, tura, yeɛni, mi dderwicent akka kan, d acu d ssebba-nsen n tidderwect-agi, yeɛni? Lmakla a Nna Faṭi. Yah! Lmakla-agi ara teččeḍ akka. Ay axṣar-inu. Ay leɛtab-iw. Ay axṣar-inu, d lmak, ay, ay, ay. Ay, ḥseb akka kan, ihi, taɣaṭ-inu ad d-gri di ṭṭam n Habel di Blida, ma d iwtal-inu ad d-grin di Lwad Ɛisi. Acu akka kem-yuɣen akka? Amek ihi? Amek tɣileḍ am tifunasin-agi n Luṛup d ayim-agi tetten d asaɣur neɣ ḥaǧa? Ata kan i tqeddment. Yah. Mačči d acu-agi tettent di Luṛup-agi? Ah, bo, ula d kemmini. Ad tqeddment tigad-agi n Luṛup. Tqeddment ihi. Ala, bɣiɣ ad tettent a mmi, ad tettent lpizza, neɣ ad tettent ddwara, neɣ acu bɣiɣ. Ah, non. Amek? Ad tqeddment, mačči d leḥcawec-agi tettent akkagi. Ad lfarina i tettent. Lfarina? Lfarina. Ya xṣar-inu. Semḥ-iyi. Ad ayen a mmi, semḥ-iyi. A mmi tura i fehmeɣ. Ttaken-asent lfarina. Ad s-ternut aman, sskeṛ, ad xedment ɣribiya, ad ččent. Ah, wah, la Faṭi, ah, wah, la Faṭi. Dayen, waqila tebdiḍ ad txerrifeḍ. Tifunasin ad xedment akkagi. Ah, lfarina mačči d tagi i d, ah, lfarina, ah, la Faṭima, ah. Lfarina. Ah, twalaḍ, la Faṭima. Twalaḍ acciwen-nni yezgaren. Ineffan, ifejqar, lmux-nni, adif. Wagi irkelli, ẓẓaden-t, sɣaren-t, yettuɣal d lfarina, ttaken-t i tfunasin. Hata. Ifejqar, iɣsan, adif, lmux, ah, acciwen, lḥafer. Wallah, d wigad-nni. Ay, mi deg wigad akk i ḥemmleɣ nekkini. Ah, oui. Kerheɣ akk ikesman. Ḥemmleɣ akka ciṭ ifejqar, ḥemmleɣ akka ciṭ lmux, ciṭ ticcert. Ulac tuɣmas, ẓer. Ulac, dayen. Ya mmi. Maɛlic, maɛlic. Tigi d lfarina i s-nettaki. Tigi d lfarina. Ad t-ẓḍen, ad t-ssekwen. Tagi dagi. Iɣsan n tfunasin, ad ten-ččent tfunasin nniḍen. Voilà. Akka i ttwaliɣ, yeɛni, tafunast ad tečč tafunast. Akka. Ya xṣar-inu. Akka. Si tfunast ar tfunast. Swaswa. Ya leɛtab-iw. Ay, tagi a Muḥemmed, tagi d lucayer. Tagi d lucayer a mmi, dayen tekfa. La ilaha illallah a mmi. Ay, ay, ay. Tella herbivore, tura rran-tt carnivore. Isem-is? Herbivore, illa-tt. Zik tella d herbivore. Acu herbivore? Herbivore, ay. Tettett leḥcic, leḥcic i tettett. Yah. Carnivore-agi neɣ d acu? Carnivore-agi tura rran-d, ad tettett ikesman. Ih, tma tafunast tuɣal d izem. Ah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. A mi ulac carnivore, ulac. Les Européens-agi, ini-as kan, ini-asen kan, ad asen-tiniḍ nanna-k Faṭima. Ttagad a nanna-k Faṭima ara asen-yinin. Ini-as teqqar nanna Faṭima. Ur aɣ-tferẓam iqerra-inu. Yeɛni tarif les carnivores, herbivores, akk kan, akk tmara tarif nekkini. Ini-as tefkam kan régime n wuccen i taɣaṭ. Ah, wellah, ar akken i ara Faṭi. Hada wagi d awal swaswa kan. Hata. Ṣarin ad t-in-xedmen. Ah, lḥiwan meskin ixleq-it-id Sidi Ṛebbi, itett leḥcic wagi terna. Ah, ayagi d lǧens. Ay axeṣṣar-inu. Akka a Nna Faṭi, akka. Twala, ad iniɣ jehlen wigi les Européens-agi kan. Ah, susem kan. Axeṣṣar-inu. Ilha. Anti gini. Yeɛni, d acu i d ssebba, yeɛni, acimi, yeɛni, ǧǧan akk, ǧǧan alim, asaɣur, Allah ibarek a sidi, agercal, ruḥen, fkan-asen iɣsan, lmux, ah. Axaṭer rxis lfarina-nni a Nna Faṭi. Yah! Tin i yerxis mliḥ mliḥ. Axaṭer rxis lfarina-nni, ih. Twalaḍ tura. Twalaḍ a mmi nuɣal-d armi d ṣṣeḥ. Twalaḍ tura kan. Ẓer les Européens-agi kan ay ilan. Ila sɛan tettali tettṣubbuḍ. Truḥeḍ ɣer Fransa, Legliz, Marikan. Daymen. Ila sami awen-teqqar nanna Faṭima. Ila awen-teqqar belli rrxa d bu leɛyub. Ah, wellah ar d awal.